Yesu ngo arahindukira, ababwira ati: "Ikintu kiva inyuma kikinjira mu muntu, icyo ntigishobora kumuhumanya. Icyo bikoze cyomutera indwara nkeya, agazikira ibisanzwe, kuko ngo givize aho cinjirana naho kigira gute, naho gisohokera, bikaba birarangiye." Aravuga ngo: "Ariko ikiva mu muntu nicyo gishobora kumuhumanya." Imana idufashe cyane. Haleluya, Bwana asifiwe. Ababwira ngo kubera ngo kiba kivuye mu mutima w'umuntu. Mu mutima w'umuntu rero ibihumanya biriyo. Yesu agira urutonde, arurambika imbere yaho, ngo amara aravuga ati: "Abari n'amatwi yo kumva nimwumve." Aravuga ngo mu mutima w'umuntu niho hava ishari. Mureke ndababwire, kaminuza ya nyuma wiga ugacika umurozi wa kweri kweri ni kaminuza y'ishari. Iyo umaze kuronka degree mu ishari, uba winjiye mu rwego rw'abarozi. Nimba hari ikintu kibi cyonona umubano, gitesha umuntu umunezero, kigatuma anikwegera umuvumo uva ku Mana, ni ukuganzwa n'ishari. Abanyeshari muhari rero mwigumye, kuko Yesu yavuze ngo mwene abo barahumanya. Mu mitima ngo niho haba ibyiyumviro bibi. Abantu b'ibyiyumviro bibi, Bibiliya yatubwiye ngo nitwasanga n'aho bakoraniye ntitujye kwicarana nabo. Satani abiba mu bantu inzankana ataho zifatiye, akagomba kwereka abantu ibintu byoteranya umuntu n'uwundi. Yubaka ibihome hagati y'abantu bavukana, bakundana, bapfana ikintu gikomeye cyane. Satani akamwereka ko uwo muntu ari mubi, kandi wamuraba ububi bwiwe ukabubona cyangwa ukabubura. Iyo ububuze rero, nta guseda kuri pression y'ikinyoma, uhagarara mu ruhande rw'ukuri. Yesu ntiyigeze agira abafana benshi, wapi, ariko yaraza ati: "Icyo nkora kimwe gusa, ninamara kugishikako bose bazoba baje." Hari utakumva uyu munsi kubera hari uwundi mu matwi amubwira ibindi, ariko niwabandanya ukora ugashika kuri ya nsinzi n'icyo uri kurarondera, n'umwe atakumva uyu munsi azohindukira avuga ati: "Ndi uwawe." Rero twirinde gucika intege mu rugendo turimwo. Ni urugendo rutoroshe, duhura n'ibigeragezo, ibihuhusi, imipfunda n'ibindi, ariko icyo Imana igusaba ni kimwe: shikama, shikama, ushira amanga. Imana ishimwe cyane. Dufise ibyo twabonye. Nabonye abantu bavuga ibihugu byabo neza, kandi iyo neza bavuga uyirabye atayigaragarayo, ariko bahindukira bahakubuza kuvuga ineza y'iwanyu, wanayivuga bahagutazira amazina y'ibindi bintu kugira ngo barabe ko wocika intege ubihebe. Noneho ikinyoma cigarura urubuga cyonyine, ntimuhebe. Ukuri n'ikinyoma bizokwama bihanganye, ariko amakuru twarayamenye. Intsinzi izohabwa ibendera y'intsinzi, izomanikwa n'ukuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Twasoma ijambo muri Zekariya igice cya 3. Satani yababajwe n'ibikorwa bya Yosuwa, biramubabaza, kuko umunyakibi ntakunda ibyiza. Yosuwa yari umurongozi mukuru, agakora ibintu bikababaza Satani. Umuhisi umukuru w'igihugu cya Tanzania yitwa Magufuli niwe yigeze kuvuga ngo niwakora ikintu ukabona base bawe bagukomeye amashi, uca ubanza ugihagarika, uraba aho wakosheje. Hazoba hari ahantu wakosheje. Aho kantu murakumva? Imana ishimwe cyane. Yavuze ngo ugakora ikintu ukumva abansi bakomye amashi, banza uhagarike urabe aho wakosheje. Ariko ngo niwakora ukumva barimyoje, baridoza, Ngo ujue kwamba umewatwanga kabisa. Ariko niwakora ibintu ukumva abansi bawe barakwidogeye, ukumva abansi bawe barimyoje, ukumva abansi bawe barataka, bacafuza ibintu n'ibindi, umenye ngo uri mu nzira y'ukuri. Ngo umuhondaho nyene. Satani ngo ababazwa na Yosuwa. Uburongozi bwa Yosuwa buramubabaza. Ngo aragenda, aricara, akora dosiye. Mumenye ngo yakoze dosiye, ngo arayitunganya neza y'ibirego bihimbano. Imana ishimwe cyane, by'uko umurementaniza ibyo adakora n'ibyo atiyumvira byose. Akora idosiye ku buryo avuga ati: "Iki kinyoma iki, ingene ndagishonye neza n'Imana iri mu ijuru, nkajya kumurega ibi bintu, Imana irabyemera." Satani ngo aragenda, atabuze convocation mu ijuru ku mumarayika w'Uhoraho. Yosuwa bamutumako. Twasomye ijambo ry'Imana ngo marayika w'Uhoraho niho yari ari, ngo na Yosuwa iburyo, ngo na Satani ahagaze hehe? Ibubamfu. Satani ngo aramurega, aramucafuza bikomeye, ngo ku buryo ishusho yiwe yaboneka yuko umenga acafuye ngira no ku mpuzu yambaye. Ngo marayika w'Uhoraho aramwumviriza. Birangira Satani yaje kurega ahubwo ari wafatiwe ibihano, kuko yari yatubwiye ati: "Satani, Uhoraho aguhane, kuko uyu wazanye kurega mu ijuru turamuzi, ni gishirira cyokowe mu muriro." Haleluya! Ariko umuntu atagusumbya gusenga yo kurega ku Mana gute? Satani aramaramara, atahana ibihano Yosuwa. Ngo mu ijuru marayika aravuga ngo ahubwo ngo ni mu mwami ku wundi mwambaro w'icyubahiro. Haleluya! Amanukana ikanzu ivuye muri garde-robe yo mu ijuru. Ni ukuvuga bivuga ngo ahubwo yongega ubundi bubasha. Aravuga ngo: "Kenyera, ugende, ubandanye ubwanza, ariko wirinde, Satani mubi." Muri ibi bihugu tubana, mperutse kubona umugabo w'umukukuruke. Wumve ko umukukuruke ari umuntu akuze. Hari umuntu akukuruka akiri muto. Umuntu w'umukukuruke n'umuntu babona ko inkomezi zose zaheze n'ubwenge butanguye gucurama, babona ati: "Ntiyoba akizezwa ibintu kuko ntabyo agishoboye, abashaje." Aje imbere y'inama nshingamateka y'igihugu cy'iwabo, arabesha, abesha ku mugaragaro. Sinzi ko hari saa 6, mugabo icyo nabonye cyo ntihari mu ijoro. Abeshera imbere y'ivyuma nk'ibi, abeshera umubyeyi wacu. No kuri, uretse gusuzugura no kumva ubabaye, naratangaye ingene umuntu yarazwi ko ari umunyabwenge, yarazwi ko ari umuntu yohanura abo bari kumwe, yarazwi ko ari umuntu w'umuhanuzwa jambo, inararibonye, ashobora gupanga ishakoshi y'ikinyoma agiye kubesha igihugu n'amakungu. Avuga ngo umubyeyi wacu ngo yahamagaye Abahutu b'ikongo, Abahutu siko yavuze, ngo arabigisha ngo nimugende mwiyegeranye, ngo nzobanwikira abasoda ngo babafashe kwica Abatutsi b'iwanyu. Ibyo bintu mwarabyumvise? Ndiyumvira, ndavuga nti: "Uyu muntu, kubera iki umuntu ashobora kurwara ihahamuka mu gihugu kivaho giteye imbere, gifite n'ubuvuzi bukaze, ntibamufate ngo bamuvurire ku migozi y'igitanda, abantu bakareka umuntu bikagenda gutyo?" Imana idufashe cyane. Haleluya! Jewe mu 2004 niho naba musitanteri w'ikambi y'impunzi z'Abanyekongo, kandi 90.5% iyo kambi yarimwo abo bantu yita ko ari Abatutsi b'ikongo. N'uno munsi baracyaba hano, bahamaze imyaka 40, barahavyarira. Bahubatse amazu, abandi barayagura, dushingirana abageni, tumarirana imanza, turi kuri mu mashyirahamwe. Uri kurambwira umuntu yorengana bari ngaha akaja kuba hariya? Ture guhendwa. Igihugu cacu Imana yagihaye umugisha. Ibi ndabizi baranduga ko, mugabo ntacyo bitwaye. Haleluya! Jewe narababwiye, ndi gwemera mivumo. Uze ushaka umvumo cyangwa ureke, umunsi umutima wanjye utagufashije kungwanya, sinzoreka kuryama ngo sinzire. Tugendere mu kuri, tubeshuze ikinyoma. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo turemerewe guhengama iyo bikenewe, mugabo tugahengamira mu ruhande. Icete cya kabiri cy'Abikorindo, Paulo yavuze ngo mwebwe ntimushobora kurwanya ukuri na rimwe, ahubwo muhamagariwe kugira gute? Kuba mu ruhande rw'ukuri. Icete cya kabiri cy'Abikorindo 13 umurongo w'8. Iyo ukuri n'ikinyoma bihanganye, turemerewe guhengama, ariko uraba aho uhengamiye, kuko birenga yatubwira ngo ikinyoma ni Satani wenyine yacivyariye. Abantu b'Imana rero, igihugu cyashyize Imana imbere, tugomba guhengamira mu ruhande rw'ukuri. Nyene cyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, turi abagabo bo gushinga intahe ku byo twabonye, ibyo twumvise n'ibyo twiboneye. Turazi yuko muri ino minsi uhanganye, ariko twebwe natwe turi ku rugamba, dupfukamye dusenga Imana ngo igufate amaboko, igukomeza. Kuva Imana ibateye iteka ridasanzwe ryo kurongora ihanga ryayo, wagwanye urugamba rutoroshe rwo kurandurana n'imizi icitwa amacakubiri. Ibyo kiretse woreka kubivuga kubera imvo yisangije, nta muntu ari ngaho atabibonye. Amacakubiri y'amoko, abayavuga uno munsi sinzi iyo babikura, ariko turashima Imana yuko yabaye ikiganza cyiza cy'uko imitima y'abantu itekana, amoko yose uno munsi akaba aryama agasinzira. Kuva mushitse muri ayo mabanga, twabonye ikiganza cyiza cy'Imana. Amacakubiri y'imigambwe uno munsi si nk'aya kera, kuko mwarigishije yuko umugambwe mukuru ari igihugu, abantu baratahura. Icyo twarakibonye. Yaba amacakubiri y'amadini ntayo, byatanguye igihe muje, Imana ibaduhaye, niho twatangura kubona amadini yose ashobora guhurira hamwe, bagasenga Imana, bakaganira. Dusanga bya bintu byose byadutandukanya ntibyari bifashe. Uno munsi ugasanga turagenderanirana kandi dufise imyizerere idasa, kuko twatahuye icyo dupfana. Icyo kintu turakibashimira cyane, kuko icyo kintu mwarakigwanya urwo rugamba. Waduhaye icyo dupfana, utwaka icyo twapfa. Icyo ntituzoreka kukivuga, turakigushimira. Imana ishimwe cyane. Wagwanye intambara y'abagisahura kuko ushaka ko tugisangira. Ibyo kandi uzobizira, ariko uzuvyemere, kuko imbere y'Imana utegura ibitsibo bikomeye cyane. Nta mwami n'umwe yigeze ahaguruka ngo agwanire agateka, umutekano n'amahoro no kwidegembya k'umuntu muto Imana itashigikiye. Nubwo yagwanywa n'ibihangange bindi bikikoranya bikaja hamwe, byarangira Imana imuhaye intsinzi. Rero icyo twarakibonye, turagishingira intahe. Wahagarariye igihugu ku mahoro n'umutekano. Kera saa 12 igeze, ntiwarenga kwa Busigo, ntiwarenga ku Musaga, baca bavuga ati rindira kuko amasaha yarenze. Ariko uno munsi umuvyeyi ari ruguru Igitega canke Karusi, bamubwiye ati umwana araremvye Bujumbura minwi, wumva saa 10 agushitseko yiziye ataco yinona. Ico kintu kirakomeye cyane, ni ubwitange bwanyu, kuko mwabaye indongozi nziza. Igihugu cyanyu Imana yabahaye murakirinda, kuko na kare umwungere mwiza niko amera, ntahunga idubu. Ntahunga imbwebwe iyo ziteye intama, ahagarara muri zo akazigwanira, zikaba amahoro. Imana ishimwe cyane. Waragwaniye ubutungane kuri bose, kuko wanka akarenganyo n'igikenye. Ntitugira aho tubivugira, ariko tuba tubibona. Turazi ubwitange mwagize, mukarekura leta yose igatembera igihugu cyose irondera ikintu kigoye abenegihugu, ikintu kibababaje. Byabaye tubona, kandi igihe cyose bazanye raporo mwarishikirayo, mukabona ingene abantu bamerewe, mugahagararana n'impahazwa, mukazirenganura. Uno munsi nyine cyubahiro tubabwire, akarenganyo ntikarahera n'igikenye ntikirahera. Mugabo n'urenganya uwundi uyu munsi, uwurenganijwe avuga ati: "Ngo mundenganye, mugabo ndabizi neza umunsi yabimenye azondenganura." Icyo ni cyizere abantu bagira bati: "Umunsi umuvyeyi wanjye nicyo yabimenye, ndabizi neza yuko ndenganya umwanya atarabimenya, mugo umunsi yabimenye ndabizi ntazovyihanganira." Turakibashimira, turashimira Imana cyane. Haleluya! Imana yabahaye igihugu carahariwe ivomo n'ayandi makungu. Umenga carwaye imibembe, abantu bakinena, mugabo uno munsi murabona yuko mutumwa ko hose, kandi inama zikomeye bama barondera yuko bumva namwe inama yanyu ikivuga. Tugashima iyo mutashe yo twumva icyizere amakungu yabagiriye, tukavuga tuti: "Imana ishimwe", kuko iryo ni iteka, kuko Umurundi wese ahageze aravyubahirwa. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro n'ihabwe amashi. Aho abandi birukana bagatoteza basenga Imana nyamana, ahubwo bakimika ibigirwamana, bagaha ikaze ivy'Imana yise kizira, mwebwe mwahisemo kuja imbere y'abandi, guca bugufi no gusenga, ndetse no guhimiriza abasenga gusenga cyane, bakavavanura n'ibintazi. Haleluya! Bwana sifiwe. Mwebwe aho kurera nabi nk'uko abandi babikora, ndetse bakigisha n'abana babo gutukana, rimwe na rimwe bakayibateramwo intege, mwebwe mwigishije abanyu gusenga no kubakarura muri vyiza. Imana ibahezagire cyane. Mwabaye akarorero ko guca bugufi no gupfukama imbere y'Imana mu gusenga no kwinginga. Imana yo mu ijuru ize yame baraba ryiza, ishira ikiganza cyiza ku byo muriko murakora. Ingeso n'inyifato byanyu nta na rimwe byonezera abanyakibi, ariko uko biri kose mwahisemwo neza. Amen. Mukomeze gusenga, mukomeze kugwiza imbabazi ku banyentege nke. Nitwakomeza kuba mu bumwe, duhuje umutima n'inama, niho urugendo turimo tuzorosozera amahoro. Ntimukangwe n'imisozi iduhagaze imbere, kuko turabizi yuko igiti kitagira ko ivyamwa ntacyo gipfa n'inkende. Turabizi yuko ibyo babahora bazobiduhora twese. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Mushikame, musenge, mwumvire ijwi ry'Imana. Nimwakomeza kunga abantu, mugakomeza kurondera ineza no kurwanira agateka ka bose, turabizi neza yuko bizorangira bose bavuga bati: "Turemeye, adusumbya Imana", kandi igihugu cyacu kizogira umugisha, kizoshika iyo kiteza kuja, umugisha tuzowuronka. Akarere, ndazi ko n'amakungu hari icyo babitezemwo. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Imana ibahezagire. Mwibuke ijambo Yesu yavuze: "Nta kintu kija mu muntu kimumwanduza, kimuhumanya, ariko ikimuvamwo nicyo kigira gute? Nicyo gituma ahumana." Imbere y'ukoga ni sawa no kurwanya imyanda, ariko cyane cyane dutunganye imitima yacu, imitima yacu ihimbara Imana gusumba uko twokwisiga n'uko twomesa n'uko twomota. Ariko Imana igomba kumva akamoto keza k'imitima yacu, imitima yuzuye urukundo, imitima yuzuye impuhwe, imitima yuzuye kuzirikana. Imitima yuzuye kumva ufise icyo ugomba gukora kuri mugenzi wawe, kugira ngo nubwo ari hasi nawe ahaguruka, abandanye urugendo. Imana ibahezagire kandi bagirire neza. Mu kurangiza, ntimugire ubwoba. Nimba ufise umutima muri wewe ukwagiriza ikibi, nta sabuni hari zijya wisiga cyangwa bamesuza woshobora koza umutima wawe niyo sabuni. Isabuni yonyine itunganya umutima w'umuntu ni amaraso ya Yesu Kirisito. Urashobora kuba uvuga uti: "Imbere y'Imana iri jambo riransinze, jewe ndi umunyabyaha. Muri uru rutonde Yesu yavuze hari ikindega muri byo." Ariko nimba uhari, nagomba ndakubwire, ndaguha inkuru nziza: Yesu ntarava mu ntebe y'imbabazi, aracafise imbabazi, arakurindiriye kugira ngo akubabarire. Niyamara kukubabarira, ibya kera bihere, izina ryawe ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Kandi niyamara kuza gutora ishengero, agasoma amazina y'abera baja kuraga ubwami bw'Imana, nawe wobamo. Ntiwite ku byo wakoze, hindukiza amaso ku mbabazi z'Imana. Urahari, uduze ikiganza dusenge, uvuge uti: "Imana imbabarire."